Ӟечбуресь, студиын Светлана Оконникова. Тодматске элькун иворъёсын. Туннэ арлыдоослэн калыккуспо нуналзы. Трос аръёс ӵоже ини та нуналэ шаерысьтымы мӧйыосты Ижкарысь циркын ӟечкылало. Туннэ но цирк возьматонэз учкыны элькунмылэн пӧртэм сэрегъёсысьтыз сюрслэсь трос арлыдоос люкаськозы. Ижкарысь циркын арлыдоосты сӥлы каро ини 2003-тӥ арысен. Туэ но тужгес мылокыдоосызлы шуд усёз шаермылэн шоркараз праздниксэс пусйыны. Пенсие потыса но тросэз соос пӧртэм ужрадъёсы пыриськыны тыршо. Егитъёс пӧлын валэктон уж нуо. Шаермылы гажан мылкыд пыӵато. Нош цирк — со шумпотон, капчи мылкыд кузьман, огъёсынызы пумиськон, азьланяз улыны, ужаны кужым люкан. Арлыдоослэсь нуналзэс пусъёнэ мылысь-кыдысь пыриське Ижкарысь зоопарк но. Туннэысен арня пумозь пенсионеръёс отчы дунтэк ветлыны быгатозы. Зоопарке пырон понна пенси удостоверениез гинэ возьматоно. Мӧйыос понна зоопаркын ужасьёс трос тунсыкозэ дасязы. Арлыдоос понна таӵе ужрадъёс зоопарк нырысетӥ арзэ уг радъя. Арлы быдэ маке но выльзэ малпаны тырше. Зоопарке лыктэмъёсты шулдырто крезьгуро коллективъёс. Арлыдоос яратоно кырӟанъёссэс тодазы вайыны но артистъёсын ӵош кырӟаны быгато. Зоопарке нырысьсэ вуэмъёс понна экскурсиос радъяськыло. Таӵе ужрадъёс арня пумозь кыстӥськозы. Шаркан ёросысь Петуньки но Мувыр Виршур гуртъёсы чагыр эстӥськон туэ ик вуоз. Сыӵе луонлык кылдӥз элькунлэн бюджетаз воштонъёс пыртэмен. 19-тӥ сессиын юнматэм катъя, туэ гуртъёсты азинтонъя программаысь ужрадъёслы ватсаса 168 миллион манет висъяськоз. 100 миллион манетэз со газификация программалы кутӥськоз. Заречной Вишур поселениын чагыр эстӥськонэз тулысысен возьмало ини. Мувыр Вишур но, Петуньки но гуртъёсы газ гумыос вуттэмын, отын улӥсьёс вань кулэ тӥрлыкез коркаосазы но пуктылӥзы. Нош чагыр эстӥськон ӧз вуы. Кызьы валэктӥзы, ужъёсты йылаз-пумаз вуттон понна элькунлэн коньдонэз быриз. Али шаермы федерал бюджетысь кредит басьтӥз. Солэн ог люкетэз газификация программалы но кутӥськоз. Толсуре Шарканысь гуртъёсы но газ вуоз, оскыто депутатъёс. Али со вопрос правительствоен решаться кариське, именно вот та сессиын решиться кариське тросгес коньдон сётыны, особенно и отысь кӧня ке но люкетэз мыноз именно со, мае верай, со в части Шарканского района, шуом, отчы мыноз, вот, в декабре примерно со деревняосы газ сётозы. Туннэ Элькун тӧролэн резиденцияз шаерысь тужгес усто дышетӥсьёсты сӥлы карозы. Александр Соловьёв ӟечкылалоз Россиысь устоез дышетӥсь ним басьтэмъёсты но Удмуртиысь удысазы адӟем карымон ӧнерчиосты. 13 дышетӥсьёс туэ 200 сюрс манетъем премия басьтозы. Со сяна, Удмуртиысь 100 тужгес но устоосыз дышетӥсьёс, нылпи садысь воспитательёс но ватсаса тодон-валан сётон удысысь ӧнерчиос быдэн 50 сюрс манет коньдон басьтозы на. Федерал конкурсын вормисе потэмъёсты пусъем сяна, элькун вожвылъяськонын азьмынӥсьёс радэ потэмъёсты но сӥлы карозы. Дышетӥсьёсты сӥлы карозы туннэ опера но балетъя театрын но. Отын дышетӥсьёслэн ӧнер нуналзылы сӥзем сӥё-дано ужрад ортчоз. Ижкаре люкаськозы вань ёросъёсысь но каръёсысь калыклы тодон-валан сётон удысын тыршисьёс. Огдыре быдэс зал тыр дышетӥсьёсты адӟыны луэ араз одӥг пол гинэ. Туннэ вань пальпотонъёс, шуныт кылъёс но сяськаос соос понна луозы. Люкаськемъёсты ӟечкылалозы элькун кивалтӥсьёс. Ӧнер нуналзы азьын тросэз педагогъёс кун но элькун данъетъёсын, тау каронъёсын пусъемын луозы. Туннэ Россиын пиосты ожгар службае басьтон вакыт кутске. Сӥзьыл призыв 3 толэзь кыстӥськоз выль арозь. Со улсын призывъя но эмкомиссиосты трос пиос ортчозы. Но ожгар частьёсы ваньмыз ик уз кошке. Ӧнерчиос верамъя, одӥгъёсыз тазалыкезъя уг тупало, мукетъёсызлэн отсрочказы вань. Собере Россиысь обороная министерство пиосты тросэн армие басьтонлэсь пумен палэнске. Со интые тросгес контрактникъёсты кыскыны чакламын. Туэ сӥзьыл армие кошкемъёс понна служба ортчонлэн дырыз уз воштӥськы. Соос одӥг ар ӵоже служба нуозы. Ӧнерчиос чакламъя, служба нуон дырез йылэтон ожгар ӧнерчиосты дасянэн герӟаськем ужпумъёсты сэрттыны-пертчыны уз юртты. Ожгар техника но тӥрлык ялан воштӥське. Соосты уже кутыны рос-прос дышетскыны кык-куинь ар но уз тырмы. Соин ик контракт амалэн служба нуыны мылкыд карисьёсты кысконлы бадӟым саклык висъяськоз. Туннэ Удмуртиын калыкез лыдъян-гожъян кутскоз. Отчы элькунысьтымы 30 сюрс пала улӥсьёс пыриськозы. Соослы 28 юанъёслы валэктонъёс сётыны кулэ луоз. Вить ар талэсь азьло ортчем микропереписез чаклано ке, туэ юанъёс ватсаськемын. Кылсярысь, таяз вие калыклэн тазалыкезлы но сӥзем юанъёс луозы. Удмуртстатлэн ивортэмезъя, лыдъян-гожъян ужрад толэзь ӵоже кыстӥськоз. Переписчикъёс нимаз быръем гуртъёсы поталозы. Соос ваньзы ик планшет-компьютеръёсын ужалозы. Котькудӥзлэн сьӧраз паспортэз но удостоверениез луоз. Туннэ крезьгурлэн дунневыл нуналэз. Юнматэмын ЮНЕСКО-лэн крезьгуръя калыккуспо кенешеныз 1983-тӥ арын. Крезьгурлэн нуналэз — со вань крезьгурасьёслэн, филармониосын ужасьёслэн, крезьгурез эскерисьёслэн, крезьгурлы дышетӥсьёслэн праздниксы. Элькунысьтымы крезьгуро улонэз ке басьтоно, со узыр. Калык крезьгур но классика бордысен кутскыса, егитъёслэн туала крезьгуръя культуразы дырозь ваньмыз азинске. Крезьгурлэн котькуд ӧрезлэн аслаз кылзӥсез. Кинлэн ке мылкыдызлы тупа классик крезьгур, мукетызлы поп, рэп, шансон яке калык кырӟан. Крезьгурлэн валтӥсь ужпумез — калыклы ӟеч мылкыд кузьман, сотэк улонэз син азе шуг пуктыны. Со сиён-юон сямен, омыр сямен ик кулэ котькуд адямилы. Туннэ «Элькуновидение» конкурсэ пыриськыны мылкыд кариськисьёслэсь вазиськонъёссэс кутонъя берпуметӥез нунал. Та дырлы 16 ёросъёс мылкыдзэс веразы. Котькуд ар сямен мылокыдо пырисько та вожвылъяськонэ лымшор но шор ёросъёс. Вавожез вератэк кельтэм уг поты. Татысь усточиос арлы быдэ тыршо учкисьёс азе поттыны усточиоссэс. Туэ но Вавож ёрос палэнэ ӧз кыльы. Настя йылпумъяз Можга педколледжез, ужа Вавожысь культура юртын, кивалтэ «Гуждор» нимо фольклор ансамблен. Кырӟан — Настялэн улонэз. Со ачиз гожъя крезьгур, яратэ удмурт кырӟанъёсты. «Элькуновидение» вожвылъяськонэ пыриськыны ачиз мылкыд кариз. Татчыозь со конкурсъёсы ӧз на пыриськы. «Элькуновидение» Настя понна аспӧртэмлыко тубат творческой улоназ. Мынам кемалась ини вал сыӵе малпанъёс пырыны. Конкурсэ? Али гинэ вот дасяй, кырӟан гожтӥ. Сцена вылэ потон дӥсьсэ Настя малпаз вурысеныз ӵош. Солэн верамезъя, ӧвӧл кулэ укыр шоголь дэрем. Туж огшоры но учкымон со мед луоз. Настя понна улосчиосыз туж висё, оско, со быгатоз вормыны та вожвылъяськонын. Со милям чебер кужмо ас палаз. И соин ик ми ваньмы Вавож ёросысь сое дэмлады. Озьы. Чтобы мед со вормоз. Настя понна «Элькуновидение» аспӧртэмлыко вожвылъяськон ке, ёрос понна со ас кужымзэ, быгатонлыксэ возьматон. Со ведь вань, кызьы, элькунмес, республикамес бугырӟытэ, соос пыриськыны быгато тросэз, возьматыны быгато троссэ. Ведь Евровидениез ваньзы ум адӟиське и пӧртэмъёссэ ум но тодӥське, а асьме ёросъёсысьтымы пыриськисьёсты ваньзэс тодӥськомы, ваньзэс яратӥськомы, и ваньмыз шумпотӥськомы, соос быгато шуыса. Туннэ «Элькуновидение» пыриськон понна куронъёсты кутон йылпумъяськиз, кин ӧз вуы мылкыдзэ вераны, витёно луоз быдэс ар. Угось та конкурс азьланьтӥськоз на. Борис Петров, Светлана Кибардина, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.